Yn Droegeham is hjoed it lêste konkoers hippyk op gers. Yn in oantal klassen is it ek in wichtich konkoers. In ferslach fan Henk Dykstra. Yn de nijelingklasse hat Sybren Minkema mei Nane 492 oant no ta alle konkoersen wûn. En hjoed yn Droegeham hat er syn superioriteit yn dat opsicht mear dan ûnderstreke. Sjoch him ris even walsen hjir troch de piste. Minsken langs de kant prachtich stjoerd troch Sybren Minkema, dy't sels ek geniet en dy't natuerlik as geroutineerd rider ek wit dat er yn dizze finale dat it no gebeure moat. Nou, dan stean we hjir even by ja, de winnaar fan it einklassemint fan de kompetysje 2018. It siet der de hiele simmer eigenlik al wat oan te kommen, mar hoe sit dat dan yn sa'n lêste wedstriid? Jout dat ek noch ekstra druk en spanning? It jout wol ekstra spanning. Kollega-riders dy seinen al, do hoechst net mear oer te riden, dan kinne wy ek ris in kear winne. Ik sei, no ja, ik gean der wol foar, want ik ha natuerlik de kompetysje wûn as ik him útryd, omdat ik alle wedstriden wûn ha. Mar je wolle dan wol sjen litte wêrom it je de kompetysje wûn ha. Dus ik bin wol gebrând genôch om hjir wol de bêste út myn hynder te heljen. Nou, foar myn gefoel is dat treflik slagge. De hoefolste kear is dat, as dat sa út de holle wei even wist, datsto dizze kompetysje no winnend ôfslútst? Nou, dat is hiel faak. Wy steane der ek wol wat bekend om jonge hynders op te leiden en dat fine wy ek hiel moai. Dus ik tink, dit is de sânde of achtste kear is dat ik de kompetysje winnend ôfslút mei in jong hynder. In soad reuring op it terrein yn Droegeham, dêr't ek it NK foar Fryske stamboekhynsten it spektakelstik fan de dei is. En wurdt dat Eise 489 of wurdt it Uldrik 457? Kampioen fan de Friese dekhengsten is is Eise. Reservekampioen Uldrik. Helemaal achter de poest, mar we moatte even witte hoe't Jelmer Chardon reagearret op syn tredde kampioenskip op rij. Dat is toch formidabel? Ja, heel bijzonder. Het is allemaal dankzij Eise. Hè? Het is gewoon geweldig hynder, maar de concurrentie is moordend. En om dan in dit geweld te winnen voor de derde keer, ja, geweldig. Fan herte lokwinske. Dankjewel.